with Lady T. My people, I greet una with una time, una good morning, good afternoon, good evening, good night, wherever you are watching me from. Hey, my people, this story wey I wan talk so na two story. I no come know whether I talk say the second story sweet me o, or e good o, or e bad o. My people, una listen for una sef, una chook una mouth put for the comment section. Una see whether the second story, whether e good or e sweet or e bad. Hey God, this our God na really wonderful God. Well, anyway, the first story be say this man wey una dey see so, this ritual matter for Nigeria, I believe say make our government make dem do something put o, because before you turn right or left, back or front, you must see one case of ritual every day say dem kpai person because dem want to become rich overnight. Nobody wan work. Almost everybody from different country, from different states is getting out of hand o. Our government need to just organize or anyhow dem know say dem fit take do am, make dem take enlighten people about this ritual matter. E don dey get too much, e don dey comot for hand. Because any news you hear now, na so so ritual kpaing. So my people, this man wey una dey see so, my lovely people, he marry with wife and two children. Na him wife na una dey see so. Na businessman o. All of a sudden, he tell him wife say he wan travel comot go another city. Na Adamawa dey say dem dey stay. He come tell him wife say he dey travel comot go another city, he dey go Plateau. Na him wife say, "Okay, no problem, he wan go do business." Na so he come comot o. So after 2 weeks wey he take travel comot for house, he come call him wife for phone. He say make him wife dey come where he dey. He say as him wife dey come so, make he no even tell anybody say he dey go meet him husband o, make he just suffer come. So the woman come think and think, come say, "Ah, which kind waka be this one?" The husband travel since 2 weeks. He just call am say, "No tell anybody, just come meet me for where I dey." The woman say no. Where he wan tell his siblings, where he wan tell people say he dey go, he dey travel go, he go just comot leave children for somebody, he no go even tell the person where he dey go. He say e no make sense. Na he come tell him aunty. He come tell am say him husband travel since 2 weeks. Say he say make he come meet am. He come say, "Ah, you know say your husband na businessman. Maybe he get business wey be say he wan introduce to you. Make you go meet am." But she come tell her husband say she no tell anybody, because the way the man take dey tell am say no tell anybody, no tell anybody. So she come dey feel say if she tell her husband say he tell the aunty, the husband fit vex. So she just keep quiet. She say she no tell anybody. Na the man say make he dey come. So finally, when he come reach where the man dey, e just reach in the night. The man say make he come, say he wan show am something. Na so the woman begin dey follow the man. The man come dey carry am go inside bush. Dem dey go inside bush. Na he come dey ask the husband say, "Wetin you wan show me? Na inside bush the thing dey." He say no, make he come, make he no worry. Na so he come follow the husband with trust o. As dem reach inside bush, na the man say make he come, make dem go Adugbo Baba. Na he come say, "Ah, how we go Adugbo Baba for inside this kind place? Say this kind place no be better place. Where you dey, where you dey stay, hotel dey. You no say make we go, you say make we come do Adugbo Baba for inside bush. Na hide and seek relationship we dey do. This relationship na marriage of two children." Na the woman say no go gree o, he no fit do anything like that for inside this bush, that here no be proper place to do that kind thing. Na so dem come start to dey argue, dey quarrel. Before you know wetin dey happen, the man just bring kitchen knife come out o. Before the woman go say gay, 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 na so the man begin dey chuku chuku. He chook this woman finish, sotey this woman sef, life no dey body again. Na so the man come carry leaf, he come take cover am. He come carry his shoes, he come carry his phone, he come carry everything. Na so he carry for this woman body, both money. Na so he take this man kawa, he run comot. This woman now, she come dey shout, dey struggle for where she dey for there. Some women wey be say dem dey waka go farm, and dem come see this woman. Na so dem come take rescue this woman. Na this woman come tell dem say make dem help am call her aunty, that make he tell her aunty wetin dey happen. Na so he take call aunty o. "Aunty, see wetin dey happen." Na aunty say, "No wonder I tell you say make you no tell anybody." Una see wetin husband dey do wife. If na side chick now or na girl now, dem say e like to follow sugar daddy, na im cause am. or e like money, or she no wan work. Husband again, person no fit trust im husband, who e go trust? Husband wey una don marry for years, you don born two children for am. See wetin the man dey do. I no know where this life come dey go. This ritual matter, e don get too much o. Trust nobody o. And meanwhile, anytime anybody tell you say, "Come meet me for so so place," no tell anybody say you dey come. No try am. Tell the person say you tell person say you dey come meet am, and make sure you still tell person say, "See person wey me dey come meet." Supposing this woman no tell im aunty, and this woman just kpai, nobody for know wetin happen to this woman. Thank God say she no kpai, but at least im aunty for talk say she tell me say e dey come meet you. So how the man for do im face? Na why the way some people take dey find money now, and they say this man, im business dey boom. Na real businessman wey be say e get money. Maybe e wan renew im vow. Una still dey know people wey una dey marry o, because e wan renew vow now. Dem don tell am say make e bring person, and e need to bring im wife. Hey, hey, na wow o. My people, make we no waste time, make we jump to the second story, my lovely people. This second story, like I said before, I no know whether I say e good or e no good, but make una chook una mouth put for the comment section. This our God na wonderful God, na God of thunder. Hey, hey, when dem talk am, na now I really see am. E get this set of people, dem say dem dey kidnap people well well. And if dem kidnap people, na so dem dey ask for money. Dem say if the money no complete, 1 naira no dey comot, dem no dey release the person. Instead of dem to release the person, dem go kpai the person. Dem say na so dem dey do am, dem dey terrorize all the area. Dey carry people, dey collect money. Dem say na their hobby be that, na their work be that. E come reach a very good day, dem come go carry person wey dem no suppose to carry. Dem still carry this person, dem say make dem bring money come. The family raise money, dem say money no reach. Na the way wey dem wan take kpai this person, na im dem come dey wait make dem kpai this person because dem no see money bring come. Na im dem say thunder just come from nowhere. Ah, this our God, e really know im children o. This our God really know people wey dey serve am. This our God, e really know say this person, e never complete im mission and you cannot short the person life. That instead of you to say you wan kpai this person, na you go go. Hey God, as me dey tell this story so, Baba God, and the people wey dey listen to the sound of my voice, Baba God, abeg, make you dey stand for us in the time of trouble like this. Make our case still dey be like this. Anytime anybody wan kpai us, na so you just take the person back am. Na so e go be by the power in the mighty name of Jesus. So my lovely people, na dem come talk say dem wan kpai this person o. As dem say dem wan kpai am, na so dem say thunder just come from nowhere. Na so e just take wipe the three wicked kidnapper wey dey for there. Na so e just take wipe them instantly, dem just kpai. The thing come be like film for the rest people. Dem say there be eight people wey dey there, wey dey do the kidnapping work, but the three ones wey be say their heart e be like stone, na so e just wipe them once. Hi! God! As e just wipe them, the rest of them, na so dem cower. All the people wey dem hold, na so all of them take free theirself. Dem take go back home. Dem come begin dey put story. Police now say dem dey investigate the matter, make dem see wetin dem fit do, how dem fit take catch the rest five people. This our God no be wonderful God? This our God no be big God? Na so God go dey stand for im children o. You see the life of wetin dey happen for Africa. If you look Africa now, na two things na be wetin common. In short, na three, but na two na worst. The first one na ritual. The second one na kidnapping. Before yahoo yahoo one come still join. But the yahoo yahoo one na the third one. That one be say dem fit yahoo you, carry your money, you understand? But that ritual wey be say family, family, friend and friend, dem go dey ritual theirself, dey kpai theirself. Kidnapping own, family, family, friend and friend go dey tell kidnapper say, "Una go kidnap this person, e get money." Una think say kidnapper go just sit down, sit down, dem know who dem wan kidnap? No, na rat wey dey for inside house, na im dey tell the one wey dey outside say food dey. That's why dem dey see people wey dem dey kidnap. Dem say if house no sell person, outside e no go buy person. So dem dey work with all these people. That's why dem dey fit know person wey dem go kidnap. Why dem no dey kidnap people wey no get money, wey no dey see money bring come out? Una take know say na insider dey work with them. Na so God go continue to dey expose them. I wish God go continue to dey fight this kind fight, make e take clean this our Africa country, especially this our Nigeria, so that all these people wey dey do bad bad thing, dem go know say even though say these people wey we wan catch so dem no fit fight for themselves, that God go send message from up come meet them. Then dem go dey mind theirself, think of another business to do. So my lovely people, I no wan waste una time too much. I no know wetin una think about this whole story. Una leave una comment, and una comment dey very, very important. Thank you so much for watching. Please, as you watch this video, also share this video. We are not just here to talk talk, we are here to say story that will change life, that will touch life, that will also change situation of things. If you share this video, I believe you help someone today. If you have not subscribed to our YouTube channel or follow us on our page, consider to do that so you never miss any of our videos. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin, when you call me, I dey there for you through Dreams Bright Life with Lady T. See you on my next video. Bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will be your strength. Bring it to True Dreams.